Okay, let's go. Ok, nyob zoo na, hnub no ces yuav los qhia lus Askiv rau peb na. Yog leej twg tsis tau paub lus Askiv los peb kawm lus Askiv tau na. Qhia xab phob rau cov tsis tau paub xwb na. Ntawm no yog qhia lus Askiv thiab lus Hmoob ua ke na. Ua ntej tshaj plaws no yog, ntawm no ces yog lub hom qhov peb yuav kawm na, sentence no na. Peb kawm lus Askiv tag no ces kuv mam muab sau pe ua lus Hmoob ces seb qhov lus Meskas nws hais thiab nws hais li cas thiab qhov lus Hmoob nws hais li cas na. Qhab phwm tham xwb, yog leej twg tsis tau paub no los kawm tau ke na. Tus ntxiv no yom, los peb mus kawm tau ke na. Ok, ok, li no yom. Qhov no ces yog ob lub npe na, kuv muab ua tus nyab ob lub npe los na. Ntawm no ces yog tus poj niam, no yog tus txiv neej na. Das Las yom, no ces Kham na. Ok, ces qhov thib ib yog paj nyuj thib ib yog peb kawm txog paj nyuj na. Paj nyuj phas xas Askiv no, kev sib tham phas xas Askiv, qhia rau cov tsis tau paub na, leej twg ho paub lawm no los ho los saib thiab los kawm tau ke na. Qhov thib ib no ces yog tias hello, how are you today no na. Txuas ntxiv qhov thib ob yom, Das Las noog Kham na, qhov paj nyuj no na. Qhov thib ob no ces yog Kham teb na, I am good and you no yom, nws yog paj nyuj qhov tham na. Txuas ntxiv no ces yog lus Hmoob na. Kuv qhia xab phob rau peb cov me nyuam Hmoob tau kawm tau los saib kom paub na, yog tias leej twg tsis tau paub thiab no los ho los peb kawm tau ke. Nyob zoo, hnub no koj puas nyob zoo no yom, nws pem qhov no na. Qhov no nws pem ua lus Hmoob qhov no yom, yog tias leej twg ho kaj siab lawm no los ho los peb kawm tau ke na. Txuas ntxiv no yog qhov pem lus Hmoob sab tom no na. Kuv nyob zoo, es koj ne puas nyob zoo thiab no yom. Ces txuas ntxiv na, qhov tau pais, qhov tau pais no ces tias what is your name? Ok, my name is Mr. Khan. And what about you? Koj lub npe hu li cas no yom. Kuv lub npe hu Kham, koj ne? Qhov txuas ntxiv no yom, phas xas Askiv na. My name is Miss Dala. And how old are you, Khan? Good, I am 15 years old. And you, Dala? No yom. Kuv lub npe hu Dala no, es koj muaj pes tsawg xyoo lawm, Kham no yom. Qhov txuas ntxiv tau pais no na, pem phas xas Askiv no yom, qhov no pem ua lus Hmoob na. Zoo heev no yom, kuv muaj 15 xyoo lawm, koj ne no yom. Txuas ntxiv na, I am 17 years old. Very well. What is your profession, Dala? Na, kuv muaj 17 xyoo. Zoo heev, koj txoj hauj lwm yog dab tsi, Dala no yom. Ces qhov txuas ntxiv no ces yog tias I'm a student in high school. And you, Khan? I'm student too. Kuv yog kawm ntawv high school thiab, koj ne? Kuv kawm ntawv ib yam thiab no yom. Ok, ntawv qhov txuas ntxiv na. What is your favorite subject at school? My favorite subject, chemistry. And what do you learn in school? Koj nyiam kawm dab tsi hauv tsev kawm ntawv no? Kuv nyiam kawm chemistry. Es koj nyiam kawm dab tsi thiab no yom. Txuas ntxiv no yom. Yes, very good. I like English subject. Yes, English subject is really important. Yog, zoo heev, kuv nyiam kawm lus Askiv. Yog, lus Askiv tseem ceeb heev no yom. Ok, ces hnub no ces peb los kawm txog paj nyuj no sib tham me ntsis li no xwb na. Ces hnub no sib ntsib li no xwb na. Peb mam li sib ntsib dua lwm daim clip video na.